Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu garkawv mae. Nymq-mr garkawv heudeuq maqjaw minav-aer nae tiqkhaer khaeq dawq ngaeqcawq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq pyeuf-eu mirkhanq ghawqmya mirkhanq-anr jawr-eu aqpiq aqbawr, ardov aqnyir, aqyawr aqyuif aqmuiq aqtsu yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Iqnan nawmaf-euq maeqshi dovlar luf-eu laqkhaq caer-eu Miqyaer-euq dawqkawq deuq-anr yawqnan navluf narhaq luf ma lor. Guiqlanq huiq mir-a. Nawmaf yawqjawr navluf narhaq luf taef-a laer jan ma. Guiqlanq huiqma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq dawqkawq-aq, saflar paw-euq jar pyeuf-eu mae. Shiqshaq jir paw aqdui-euq ghawrmawr ghaq anr anr-aer daefnya ni yawqnan navluf tiqnan smq pov smq byawr khawf dzaqdzaq-aer, yawqha khardzaq mawf-eu jeq khawf tiqnan nan ga-aer, tiqjeq nar tiqjeq dzaq-eu maqngeur laq. Yawdaef daef-eu yawmuiq jawrshar dovdov-aer daefnya ni, yawqha-euq ghawrmawr-anr lavsav-eu lof-aer, saflar paw aqkar aqdui yarzir yadaef yajawr ni, yawqnan navluf yadzaq mae. Saflar paw-euq jar-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-awr, dzawgeuf-awr, daefcaw mrcaw-eu Sanqpaq Yeqsur-anr ghoeghoe-aer guiqlanq shar-eu, aqyawf nae bif-eu zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awr daefcaw mrcaw-eu heujeq-aq, saflar paw-euq jardzaq-eu mae. Heudeuq-anr narhaq geuf-awr cantae-awr yawdaef daef-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq zaq pyeuf-awr, saflar paw kakhof-eu jeq ya-eu tsawrhaq mae. Kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq, mqmaq maqbyav yarzir, saflar zir yadaef-eu zir yawshuif ya-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teubaqda nae yawqnan navluf saflar paw-euq jardzaq nyani, Miqyaer-euq dawqkawq deuq bimanr gaqluf-eu ma. Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawqnan navluf aryamq keuvlar ngae, banqkeuv pan-awr narhaq-awq. Iqnan khawf nymq-mr khawf aryamq keuvlar mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq sher. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 23 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Tsawrhaq tiq ghaq ngaq-euq maeqnan caw tae lar mawf nar, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae yaf-awr, yawqnan navluf yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr, ngaq-euq maeqnan ya caw tae lar mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafyaf laer aernar, lafyaf nuisar of-eu jeq maqngeur-a. Yadaq-eu jeq, shaq-eu yanq-eu, maef-eu shuf-eu, guv-eu gav-eu, aqcawq ja bui ja doer gar maqaer, khaeq-eu khav-eu gar maqaer, yadaq-euq heujeq-aq, yawqha-euq lafyaf pyeuf mae. Teumirnae Yeqsur aer-eu, aqyawf-euq maeqnan cantae lar-eu tsawrhaq deuq-aq, yawqha-euq lafyaf yawqha baf-awr yalar mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq zaqlanr geuf-eu aqjox-aer yadaef ta laer aernar, tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq maeqhu yabi huq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, mirtsaq-anr taf-eu jeq-anr yaghawq caevcaev-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-awr ovcoer-eu nuima ya anr-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq zaqkhav yageuf mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, nuima jerlov ni taq-awr yadaq yapi-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Yeqsur-euq zaqlanr geuf-eu deuq yamr yashar-eu gar, Yeqsur-euq zaqlanr geuf-eu deuq yamr yashar-eu gardeuq pyeuf-eu mae. Uqshoe aer dzeur laf-euq kof jeq tiqjeq, tiqjeq sar-ir tiqjeq-eu garkawv Jarlif-anr anr-eu lof-aer dzawgeuf ma. Tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq maeqhu yabi huq mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 33 lafkhoer aer-eu, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu aqyawf-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr jeqhu pov-awq. Aqdui heujeq-anr pov yataq-eu taf nar, aqdui mawf-eu loq-eu jeq jeqnan paw Miqyaer aqyawf nuikhanr shir-eu lof-aer biflaf taef-a. Aerkhawf, Miqyaer uvlanr-eu jeq hawr-eu Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr aqjox-aer yapov ta. Nyiq jeq tiqjeq aer-eu, Mirtsaq-anr taf-eu yawqjeq navluf-anr yaghawq caevcaev-eu mae. Mirtsaq-anr taf-eu aqjeq jeq-aq, khoerdeuq-anr maqmr maqshar maqdaef caw ni byaerdzae nar, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq-anr taf-eu jeq aqjeq-a laer yapov mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 15 khawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, mirtsaq-euq yanr-anr hawr-eu mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr taqgaq. Mirtsaq-euq yanr-anr gaq nar, Miqyaer ghoer-eu gaq-eu jeq aqdui-euq lafkhoer maqanr-a. Mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq, shiqshaq jir paw geufmawf-eu jeq, myavnuiv-anr kharmawr lar-eu yawqjeq navluf-anr geufmawf-eu jeq hawr-eu, pyurshuir baqdanae nuima huiq-eu manr-eu jeq, huiqmawf manrmawf-eu khanqsaer jaev-eu yawhuiq yawmanr geuf geuf-aer janrghae-eu, heujeq dawqtawvluf-anr ya byaerdzae-eu mae. Heudeuq-aq, Miqyaer-anr nae dovle-euq jeq maqngeur-a. Heujeq-anr gaq-awr caw tae luf-eu tsawrhaq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr maqtaf-a. Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-aq, aqyawf nae biftaq-euq yaerdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awr, ghoer-eu gaq-eu lafkhoer daefcaw mrcaw-eu heujeq mae. Miqyaer-anr nae dovle-euq yawtsaq yawdawr jeq-aq, ghawqshaq gaqnya-eu, sarjax yif-eu, dawrcoeni daef-awr, dawrcoeni mr-eu, aqcawq-anr ngaeqghae-awr cawba mawf-eu, nuima nanqyuni taq-awr, aqcawq-euq zaqkhav geuf-eu heujeq-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq-aq, sarjax yif-awr ghovcoer-eu nuima ya'anr mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15, yawnyir 5, 18 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ghaqbyaev maqbyaev ni zifdan ni yawftaeq taq-euq lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu yawf ngaef maqngeur-a laer siqnya-awr, Sanqpaq Yeqsur-euq gar mr-eu laejae duidui-awq. Heqbyaer yawhuiq 12 yawnyir 3 lafkhoer aer-eu, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqdui-euq gharduq arnavni yadaq dzeur yaf-eu gar sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr muir-eu iqbax zaqdeuq-euq lafkhoer aqyawf arnavni yadaq-euq nga. Khoermirnae, nawmaf nuima baq-awr Miqyaer-anr jan-eu jeq-anr taq byaerdzae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui iqbax-anr deuvcae cae-eu-aq, shir-eu artiv-anr maqkeuv-a. Miqyaer aqdui-anr aqyawf-euq zaqdeuq lof-aer sawr-awr ghaq bif-eu dawq-anr taqngae, nawmaf ngaer teq laf laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq maeqnan lar-eu tsawrhaq, Yeqsur lof-aer yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr yalar mae. Yeqsur lof-aer yawqha-euq lafyaq yawqha yabaf mae laer aer-eu jeq-aq, oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq, jabu jadoer-eu jeq-anr yadaq mae. Yeqsur nae daq dzeur shaq dzeur-euq lof-aer yadaq yashaq mae. Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 45 lafkhoer aer-eu, aqjeq mirnae aernar, tsawrhaqzaq-euq zaqyo-aq, aqcawq aqyawf-euq gharduq gar bimr-eu laer oe-euq maqngeur-a. Aqyawf aqcawq-euq gharduq gar mr-eu laer iqbax lafkhoer daefpanq daeflanr luf-eu tsawrhaqzaq deuq muiqlar jaqlar shawrlar nyani, kakhof yeurkhof naeq-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr aqyawf-euq zir damq naeq-awr kamr shir le-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 5 lafkhoer, Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Ngamaf-aq, yawqha-euq garkawv yawqha dawqmaeq maeq-eu maqngeur. Yeqsur Kali-aq, Sanqpaq mae laer maeq-eu uqtaf, Yeqsur-euq gharduq nawmaf-euq zaqkhav pyeufluf-eu garkawv dawqmaeq maeqluf ma laer aer-eu mae. Yawqyanr lafkhoer yawshaef byavdov lar taef-a laer aertaq-euq Miqyaer-aq, aqdui-euq nuima-anr yawshaef byanaeq laf-eu mae. Khoermirnae, Kali-euq myavpyawq-anr nae byadov le luf-eu Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr aqcawq yamawrni aqdui yawshaef byanaeq luf ma. Heu-aq, aqcawq-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Aqdui yawqha siqnya-awr nya-eu taef-aer maqloq ni, aqcawq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr hawr-eu Yeqsur Kali-euq garkawv maeqnaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngaq jeq tiqjeq nuima jerlov ni bif-awr damq naeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Pyur damq-eu maqaer, ghaq damq-eu maqaer, ghawrmawr damq-eu maqaer, aqdui yamr-eu jeq pyeuf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 9 yawnyir kof hawr-eu shif lafkhoer aer-eu, aqdui siqyoeq shaeq-eu arcuiv taef-aer shaeq nar, arcuiv taef-aer yayaeq mae. Ghawqmyani shaeq nar, ghawqmyani yayaeq-eu maqngeur-a laq. Teumirnae, yawqghaq navluf yawqha-euq nuima lafkhoer yawqha noeqcaev taq-eu lof-aer mr-awq. Damq-awq. Noeqshaq noeqshaq-aer taqmr. Nuima maqanr khawf, aqcawq khaer-eu mirnae mr te laer nuima khoer anr anr-aer taqmr taqdamq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caertavni mr-eu tsawrhaq-anr, damq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, siqyoeq shaeq-eu jeq-anr durni, arcuiv taef-aer shaeq nar, arcuiv taef-aer yayaeq khofdzaq. Ghawqmyani shaeq nar, ghawqmyani yaya-eu lof-aer, shaq-eu yanq-eu maqaer, guv-eu gav-eu maqaer, maeq-eu shuf-eu maqaer, ja bu ja doer gar yadaq khawf, yawqjeq navluf-anr ciqdaq awqdaq taq-awr, Miqyaer-euq gar mr-eu, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni, aqcawq Miqyaer-anr janlarni mr-eu laejae-eu, nawr ghawqmyani mr nar, ghawqmyani guiqlanq ya lafsawq ya-eu mae. Aerkhawf, arcuiv taef-aer mr nar, arcuiv maqngeur nar, guiqlanq maqya nya-a. Aqdui mr ngae, noeqshaq-awr mr-eu maqngeur. Laqkhaq caertavni saqkhawf sarkhawf ciqdaq awqdaq taq-awr, nuima keuv-eu lafkhoer laqkhaq caertavni mr nar, Miqyaer guiqlanq ya mae. Miqyaer gar mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Aerkhawf, nuima maqkeuvni yawqha-anr dar-eu mirnae taef-aer mrpir luf-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq maqya nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, shaq-eu yanq-eu jeq maqaer, guv-eu gav-eu jeq maqaer, maeq-eu shuf-eu jeq maqaer, yadaq khawf, nuima keuv-eu lafkhoer laqkhaq caertavni mr-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq mae. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 9 hawr-eu 10 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq nuima ghawrmawr hawr-eu keuvbae baele-euq mrkar sarkar damq-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awq. Nawr teulof-aer janr nar, nawq-euq caerjir-anr caer byan-awr, nawq-euq irpuq-anr aqgaf ja uir byan khar taef-a. Teumirnae, nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr anaeq damqnaeq-awr, taqhuiq taqmanr naeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer gaq-awr nuikhanr shir-eu mirnae, heuzir-anr daef ngae guiqlanq ya-eu taef-aer maqngeurni, aqkar karyir yadaef-eu daefzir yawshuif ya-awr, Miqyaer naeq-aer yazir yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kof jeq tiqjeq, aqcawq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq yamaeq-eu mae. Nuima ghawrmawr dawqtawvluf Miqyaer-anr damq-awr, Miqyaer nuikhanr shirni Miqyaer gar yamr-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19 hawr-eu 20 lafkhoer, Yeqsur aqdui-anr khaer-eu, Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq-ir-awq. Nawmaf maeq-ir ngae, ngaq-anr kharjan lar-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr ircuf shawr naeq-awq. Aqda, Zaqyo, Yawsanr Miqyaer smr ghaq tiq ghaq-euq tsawrmyanr uqmov nae shawr naeq-awq laer, Yeqsur jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr khaer-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, nuima ghawrmawr ghaq dawqtawvluf Miqyaer-anr damq-awq. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer byanlarni, Miqyaer gar mr-eu mae. Miqyaer nuikhanr shir-eu lof-aer byanlarni, Miqyaer gar yamr-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngaq nae nawmaf-anr bif-eu dawq, aqyawfmaf khawf siqnya-awr, janlar-awr, mrnya larni aqyawfmaf-anr maeqnaeq-ir-awq. Ngar nawmaf naeq-aer mirtsaq-euq arsaq saq ngae keuvni aqmyanluf jawr ma laer, Yeqsur jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr aertaq-euq mae. Teubaqda nae, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha jan-awr kakhof-eu jeq ya-euq lof-aer, aqcawq khawf jan-awr kakhof-eu jeq yanya ni yamaeq naeq-ir-eu mae. Lormav yawhuiq 12, yawnyir 1 hawr-eu 2 lafkhoer aer-eu, Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu guiqlanq baqdanae ngar nawmaf-anr heulof-aer shar-eu ma. Nawmaf-euq ghawrmawr Miqyaer-anr anaeq-awq. Daef-eu ghawrmawr, yawmuiq yawshawr ghawrmawr, Miqyaer nuima tsaq-eu ghawrmawr hawr-eu lawrnaeq-eu jeq Miqyaer-anr anaeq-awq. Nawmaf teulof-aer janr-eu jeq-aq, nawmaf janr paq-aer ghae-eu jeq pyeuf-awr, uqduq tanq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq yaq-euq nuinoeq nuilov taqgeuf. Nawmaf-euq nuima nuinoeq yawoer byaerdzae-awr, nuinoeq nuidur yawshuif par-awq. Nuinoeq nuidur yawshuif jeq-aq, Miqyaer nuima tsaq nuikhanr shir-eu jeq-anr siqnya-awr, tserpav birpav nyalar-eu jeq pyeuf mae. Muiq-eu jeq byan-eu jeq hawr-eu Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr khawf siqnya lar taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeufmawf nar, aqjox-aer yamr ta. Jeqhuq, Miqyaer uvlanr-eu jeq aqjeq-a. Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq aqjeq-a laer jeqhuq yapov duq-awr, nawr heu nyiq jeq-anr yawmuiq-aer povduq-awr siqnya lar-euq taf nar, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq maeqhu paw bisheuq ghae-awq. Nawq-euq nuinoeq nuilov mr-eu shar-eu yawqjeq navluf hawr-eu, mirtsaq paw taf-eu yawqjeq navluf-anr byaerdzae yaf-awq. Heudeuq yawqjeq navluf byaerdzae nyani, or-eu nuima ya'anr mae. Of coer daq coer-eu nuima maqanr nar, Yeqsur-euq maeqnan maqcaw tae nya-a. Yeqsur aer-eu, Ngaq-euq maeqnan caw tae larmawf-eu deuq, ngar lof-aer yawqha-euq lafyaq yawqha baf-awr yalar mae laer aer-eu mae. Teumirnae, lafyaq laer aernar, daq coer or coer-eu jeq hawr-eu aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav geuf-eu jeq mae. Yeqsur mirtsaq khoertav aqdui gharduq shaqle-euq aqcawq-euq kuirlaf yaqkhav geuf-eu mae. Teumirnae, nuima dzeurlov ni ghae-eu lafkhoer yawqha-euq zir damq-awr yamr-eu mae. Nawr ghawqmyani mr nar, ghawqmyani guiqlanq ya-eu mae. Arcuiv taef-aer mr nar, arcuiv taef-aer maqngeur nar maqya nya-a. Yeqsur aer-eu, Nawmaf ir-awr guiqlanq dawq maeq-ir-awq. Nawmaf ngaq-anr siqnya lar-awr, ngaq-anr jan-eu lof-aer, aqcawq khawf ngaq-anr siqnya lar-awr janlar nyani maeqnaeq laer, Yeqsur Kalizaq yawqghaq navluf-anr khaer-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-euq zaqlanr pyeuf-eu jeq-aq, yawqha-euq nuinoeq nuilov byaerdzae-awr, yawqha-euq lafyaq yawqha baq-awr, Yeqsur-euq gar kakhof-eu gar yamr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jir maeq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jir shaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr anaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf naeqlaf. daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr dzaqteuq ma.